kawaida mwamukeri akahora masweri iteke masweri uganda ria huro ni mutumia miaka ite ndana ni kofi ya kenene yega lega be no na thithi ni muthiru na wiki wa nyama na wiki wa nyama nitakuhuro na rubao na wiki watu kofi tu tukapaka mohoro taka kofi kai to apesha asiria hulire masweri soso ya murago na kenguru akamwira unajua ni maiba na yobe miaka mtambini wewe mimi nilianza kuiba nikiwa na miaka 10 wewe unacheza na aido masweri aikariiro nda na soso ana mufuto ina mihuko ukomena no kai hatiri odo tokiuga titho ni gukihoro soso to no ni ka soso na hura andu muranga yani wa muturi ore wa hajaka tago wa muturi wa mwire to amuruga kinyo soro ari ka kunyo soro ngora yesero kwe ndima tunyo munya otaku Nalijanyo kan kadeti ya na makagia eni nanyi wankoso nataka kwenda kuruidia ni mwira gogo ari kadeti ne ari kadeti ne na mwande akungetia na no iwa ningi sosoria ningi na guko joro warageta na kimwana kia miaka 22 kiaregagira gwakira na soso wa miaka 90 ani nduma kwa madalita ita kwa madalina nduma guko ni ozaga wa ndana ni te ochana watu wendo kama wasichana pale jua mapenzi mandalina na kaina kama mandalina heta nyaro mara kuida jebo koro geria kwega mama tinge wana manake zako simu mara iwa kan jemo koro geria kwega simu watinge wana simu kuja enda na kuru kuja na nyama tusemuze tukunye tu kada au makuthona azokire kihono kayora getiriri yora gene kada isinge se mulkiwa goroketwe ni mandalina oguo kauga ngubaka mabaka mandalina aragisa gaitha igima na no idare igego utigie switch ndaigwa atada kiso ni gasau etakumunyo ni gata arahutagia switch ya mawe dogo kila ona ude akimumisi we mandalina ngokwa kada gituo ya ndigwa tiga ikomina kenda tono marefa re marafatarwo muno makiria ukoro me soba riria mabatara inie pio yes hejo ni goigwa muno ni areva na hindi ndwegirari o sawa no muthenya ucio mweno ndu ri arafatara ukoro soba hejo ni gwembereriki ona ndigwa ukirona he kana njagirite thiko ici kandiire gakuona muriu yes iria kwagya geni niguo ona au buthuka marigo-ini Tuandwa shwere fina ore to danaria na igano nai ni mauga atiria kwena muige wa nduri ni maiwa me intimidated me soba ni kona hingurire yes akona aringe ici cia kuhingura maitho na cia kwota confront itonga tondu makiru pues ni tonga adware isn't toga no toga skeda so mokala ale viasi yori to ne ukoro some very hard working people no the weakness yake neke no gacohi no ado isa atu kuruta wira ni aruta akihinyo iyo na so ona ni gu akiru ni atumia oyo akora muntu mwega muno atanywe enjoy athukaga wanyua akwa muntu mwega muno na ni arangira nginya mokatokuo okona ni araora ciana thina wake ni uyu tu ona itangia kiriwe undumagira riakwa yes iraita mai uyu gotie wira atangiruta guku athuraga anyue na lekio to mureha arikia wira ni mundu wikio giake mwana wikio taki mundu githambithitio nginya kothire ndio ni akete abero dingia KTTI
Riu gakora riri eria marabatara sobriety piuri niguo mabacanaga riu gakora mwei-ini ndereba mwega muno ni atwara ngari wega ugatuika riu rucio ri he kundu kurathi oi na kwi ngari twane oi na twerwo twethe mundu wina marwai ungimitwarithia mundu ria wina marwa guku no kande kaigua riu andu mena na kai kande we ni agicitwarithagia no riu ri ucio no tugiye na mararanja ndakanyue eto kimwita ndagithie na buroti we ndui hai wanyua ya kamuria mathaa 20 ana umutumia mugeni akomwitithia amuteangire time omu ndakona mathaa ma gucenduka thie buroti yes agatinda akiheta hetwo nake oguo ani ukora mundu tocio gwatuika ni gukumaga ruri kundu guthio na ni andu othe gwatuika ni gutigwo mucii no igua aria mathire ri matingiceto no kwa mundu ngetigira mucii ona ndukubotha gutinda ukihura thimu ona ungithio ra ndungimaka yes you are sure mucii ucio ni murore maundu mothe mesawa na matikurugama no riu we mundu mutigaga ku kaigua we atirire Mwangi ate kokothire mburoti kundira igwa nduthi ala mokuru remusie nduthi yo ni activation ile ko kameme ya insurance ya boda Microsoft na leo Mwangi ni okamire ng'ombe yeti kwa ile ng'ombe ndio downside ndio gokamu aiso ino nukimeta ikegezwa dino ne kuongerera igiri lakiabe manufacture ndo akiri the other okay tumoje ngare ule ne mokeje tekeria andu angai na tigo ekungai ondo yatikire mucie ne mwake muigwa ucio hoyo na ndio kana ni atigiria iga kondo ko kokothi hau andu ya irare njari ona tusuitwe hau ndatukora no Jehova ne mbori hau enge yakuohorwo thinacara ni itaga na mukanda ona we kora mundu tocio no andu ni muhiriga naguo ni ukioyagirira mundu na mukaguo ni witu anto na mutumia ri ukaigua kuranio tondo muruguo ni akireire mutumia hari kamukiendaga atia na mutituire ithe ti atware mundu kanitha hau ne waria mawako imbeki ando cio ni ndai naguo meciria eto icemania na baba we na mama wetu gibange wabangwo hiki wega thiu na maundu mothe andu makehotha indo ciao ona nginya makia sign roll no ru muthenya ucio hiki muiki akigirwo ri pero muthuri ni ao gitwo magire muiki mukona mundu sawa pio na thuti tuko arefia ni mahana afani na thuti je to matisi ndaga ine na tai marega smile fani na ndio ni mwenje mugitonya ari akwarangi ari akaringa kanuthu flash mukora ni athire kuinithia atumia Dora geta maoya oya kira muthenya yotwete abdu murevia na thuti angeja ukatikari he ndo ikaga marumiena na miena akarama kigoti gacuha dora geta maoya izo yakira muthenya sakirole one oneriga ni rohiki ni wake to ndamenya na Stefano viata ndo muhenge joy mani maundu mariku muthenya munene toyo atwina nginya muthika murenda gutuconora mbere ya muthika bukite nginya guku ndu waitio ge family acoke anyue ndi sawa ekumundu
Mutu no akwa. Mutu no amiyai. Akatumbirwo mama mama naye niwe akapuresha Pressure oikino aku. Oiku aku nindra kwediro oikala. It's my wedding. Ego bisovozio. Aidi haya ka fambo over the vows. Ni Ake ito na historia ana yonario. Ni bouncer. Wire. Quero fazer o que era dito yake. Majo yo sofu. Nuku majo saka. Majo saka mansora mankaus. Mansora mankaus. Magiki nuwa abo akwa. Giki. Nuwa abo amia. Haika gogwa konas. Wena wana vini matabule tamasu wemu. Asusu mbage. Asusu. Isi pone yarona kanitha-ini wa mbere ni kundu kugeni to Timothi. Ikala mwathi gwikira murefi surprise birthday mwakore blackout muge surprise. Surprise. Anapio na magie futi vya sifo. This is your kete. Barava. Yes. Hetno sifo speech ine ake wete. Bwana sisi tumeweza kujisatiti kama kijiji. Na tumeweza kumaliza mambo ya pombe hapa. Pombe hapa kilabu huwa hatufungui mapema. Kama ilivyo sheria iliyowekwa. Kaiwa kwenda akilikuwa tuma. Namuna wake au. Aquilo pagou, dona Baituzurao, dona. Olha que a minha assassina aqui. Dona a vide. Tipo a calma quiromo. Desisido me leva. Nazivo anajua kwa wahana. Muulize. Hata anakunywa huko. Kwa wahana. This yake asifu akiba ude atakumenya kwa wana ni. Sifu honoka ofutuo. Mehumba ke mwenare biasi. Ai commieti die kwata. Love. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.